بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда рекъон, Рамазан моцӀ байбихьараб мехалъ, дов шайтӀан, иблис, долъул бо Аллагьас рахсалъ кколеб буго. Рамазан моцӀалъ кутакалда гӀибадат-тӀагӀаталъе кӀварги кьола нилъеца. КӀвараб хӀалда жамагӀат какде хьвадула, Къуръан цӀалула, цо соналъго хӀурги чӀван букӀараб Къуръан гьеб мехалъ рагьула нилъеца, гӀемерисеца. Цинги хасго рогьалил какде хьвадизе хӀаракат бахъула. Гьабулеб садакъа-хайрат букӀуна цӀикӀкӀун, гьаб букӀуна инсанасда жаниб доб багъулеб нафсги инсанасул, шайтӀанги кӀиябго букӀуна, гьагъалде данде чӀезе гӀураб иманалъул къуват букӀинчӀолъиялъ, гьечӀолъиялъ. Гьанже доб нафс шайтӀанияб рахъги ун жибго хутӀараб мехалъ, инсанасда бигьалъула цо дагьаб добгун, долде данде чӀезе. Гьаб мажгит баралдаса нахъе букӀун батиларо сон букӀараб жо, мисалалъе, нилъер рогьалил какда. Микьго занкӀан цӀураб рагӀи букӀана сон рогьалил какда. Гъов иблисги гъолъул боги рахсалъа биччана, гьаб биччараб къоялъго нилъги, нилъер гӀибадат-тӀагӀатги, нилъер иманги щущахъ банаха. КӀиго рагӀи букӀана рогьалил какда. БачӀинахъего, дагь-дагьккунцин гуро, бачӀинахъего кӀудиябго балъ бачана. Нилъ рукӀана Рамазан моцӀалъ кутакалда иманалъул цӀурал, диналъул хӀубал гӀадинанги абун. Учаб иманалъул чагӀи ругел гӀадилан рукӀана нилъ. Ва гӀибадаталъе кӀварги кьола рукӀана. ТӀоцебесеб къоялъго нилъги нилъер иманги цояб бихьизабунаха иблисалъги, иблисалъул боялъги. Гъодин букӀине рекъоларо бусурманчиясе. Нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, доб Рамазан моцӀалъго гӀадинал бусурбаби ругони цоги мехалъги. Доб Рамазан моцӀалъго гӀадинан буго доб Къуръанги нилъее цӀализе бихьизабун. Доб Рамазан моцӀалъго гӀадин буго доб какде хьвадизе нилъее бихьизабун, садакъа-хайратги цогиябги. Гьанже гьеб нафсалдеги, иблисалдеги данде чӀун, цохӀо Рамазан моцӀалъ гурин дун дов бусурманчи вукӀарав хӀакъикъияв, цохӀо Рамазан моцӀалъ гурин дие дов Къуръаналде кӀвар букӀарабила абураб жо. Дуцаго дуего чӀезабизе чияс хӀалбихьизе ккола жиндирго. Гьелда бараб жо жиндир гьечӀила абулев чияс хӀалбихьизе ккола гьале жакъа, жакъаго, метер гуро, жакъа. ТӀоцебесеб Къуръаналъул страница рагьула, тӀоцебего байбихьи лъуна. Рамазан моцӀалъ лъугӀинабуна Къуръан, цо-цояца кӀиго нухалъги лъугӀинабуна Къуръан. Гьанже хӀалбихьи, кигӀан мехалда дида кӀола Къуръан цӀалун лъугӀинабизе. Гъода жаниб кигӀан заманда дида доб Къуръаналъе биччазе кӀола. Гьале гьанже хӀалбихьи, гьанже буго нилъер доб иманалъул хӀалбихьулеб бакӀ. Рамазан моцӀалъ лъикӀаб ругьунлъиги, лъикӀаб хӀадуриги щвана нилъее. Гьанже хадубккунги гъоблъиялда кквезе хӀаракат бахъанани, метералдаса гуро, жакъалдасаго байбихьанани, цо дагьаб захӀмалъи букӀуна, гьалаб дагьаб захӀмалъиги бекулаго байбихьани, гьагъаб Рамазан моцӀалъ букӀараб букӀуна чиясда кквезе. Рамазан моцӀалъ нилъ рогьалил какде кин рахъун рукӀарал? Гьагъаб щай рахъун рукӀарал? Доба букӀуна чанго гӀилла, добаса цо гӀилла буго, регулеб мехалъ нилъер унго-унгояб, хӀакъикъияб, ракӀ-ракӀалъул ният букӀуна рогьалил какде вахъине жо. Рогьалил какде вахъине къасд, цинги ният къуватаб букӀуна чиясул. Ва рогьалил как биччазе бегьулеб жолъун кколаро Рамазан моцӀалъ. Рамазан моцӀалъ мехалъ цо ва какдего ине кколаребила абураб жо бачӀуна чиясул рекӀелъе. Уго иблисалъги, досудов жаниб бугеб жанисарахъ нафсалъги рехулеб буго ракӀалде чиясул. Гьанже хӀаракат бахъизе ккола, доле доб Рамазан моцӀалъ букӀарабго дур гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат гъоркье инчӀогун, тӀаде ине хӀаракат бахъе. ТӀаде ине бажаричӀони, бугебго хӀалда кквезе, гъоркье биччачӀого. Щай нилъеде абула, жакъаялдаса метерисеб къоялъ гӀибадат доб цӀикӀкӀун букӀине кколеб. ХӀакъикъаталда гьеб букӀине ккола бусурманчиясул. Рамазан моцӀалъ бигьа нилъее гъоб букӀунаро. Гъоб Рамазан моцӀалъул жиндирго баракатги доб жо рукӀуна бажани бугеб. Хаслъи Рамазан моцӀалъул. Доба ругьунабула доб къаркъала, нафс гьаблъиялда бачине нилъеда кӀола нилъеца хӀаракат бахъанани. Гьеб буго Къуръан цӀализеги. Нилъеца абуна, хӀал бихьи чияс гьанже жакъаго байбихьун Къуръан жинца кигӀан мехалда цогиги цӀалула. Гъоб букӀина дица диего доказать гьабула, Рамазан моцӀалъ гурониги цӀалулеб дица Аллагьасул калам. Иблисалъеги нафсалъеги квешлъани хӀалтӀун, гьедин данде кӀолин жинда чӀезе. Гьединго чияс къасд лъе, цо биччачӀого рогьалил как, чан рогьалил какда дида базе кӀола жамагӀаталда. Гьаниб машгидалда баниги, гъоб цо машгидалда баниги, гьал хӀасилалда жамагӀатгун рогьалил как чанда кӀола. Рамазан моцӀалъ бана 30 абу, гьанже хӀал бихьи 40 кӀолищ жамагӀат как базе. Гьебмехалъ мухӀканго привычка букӀуна чиясул. Сордо къокъа мех бачӀаниги, къаси мехалъ вегизе щвечӀониги, гъов чи вахъуна рогьалил какде. Ругьунлъула, дов черх ругьунлъула гъобде. Гьале гьанже буго нилъер иманалъул хӀал бихьулеб бакӀал. Гьанже чучизе биччазе бегьуларо. Цинги цо дагь-дагьккун дагьлъизе бичӀчӀун букӀана, жибго жакъа рукӀараб жоялде ожидать гьабун букӀинчӀо гъодагӀанго къадар нахълъилаб. Цинги цо-цо хӀалтӀабазда хӀалтӀи бишалде рукӀун, цо гьабулалде рукӀун, хӀалтӀухъе ккун ратила. Гьанже хадубккун бугеб жо щивав чияс жиндего лъезе бугеб къасд, цель, гьаб жо дица гьабула. Садакъа-хайратги дица гьабула, Къуръанги цӀалула, жамагӀатги гьабула дица илан абураб, гьагъалде ккола гьанже рачине. Рамазан моцӀалъ ругьунлъана, гьанже дальше биччаге чучизе. ДахӀаб захӀмалъи букӀуна гьаб, гьоркьоблъиялда букӀуна дахӀаб захӀмалъи, дов нафсгунги шайтӀангунги гьале гьаб жо букӀуна цо дахӀаб. Гьагъаб бакӀал дуда бахине кӀваралдаса, долъ горбоде бичӀ рехуларо. Дуца дуего мутӀигӀлъи гьабун бачине кӀола дуда доб. Чиясе захӀмат букӀуна кӀиябгун данде вазе ккараб мехалъ, жанисе кӀиябгун тушман чиясул, нафсалъулги, цинги доб иблисалъулги, долъул кӀиго къватӀалъи букӀуна. Нафсаниябги, шайтӀаниябги жо батӀалхъула къагӀида букӀуна. Нафсалъ чиясул байбихьула цохӀого жо абизе чиясде, цохӀого жо. Гьабуана дуца гьабуге, гьанив вахъинчӀониги бегьула, азарго батӀаб гӀилла бачуна, инчӀониги бегьула, цого жо, цохӀого жо бицуна. Гьедин батӀалхъула нафсалъе жо. ШайтӀанияб букӀуна, шайтӀаналъ хӀалбихьула, дуца дандечӀей гьабунани, дуца къотӀи абуна жакъа рогьалил какде ине. Долъ дуе квалквал гьабула, мун вегун чӀезавизе хӀаракат бахъула. Вегун чӀей гьагъаб бакӀалъа дуда вочӀизе кӀвани, долъ дуе нухаб зарал гьабила. Ялъуни эхеде вахъараб мехалъ цо рекӀелъе жо рехила. Чанго батӀайиса хӀила-макру ургъула гъолъ гьале гьаб какде мун унгутӀизе. БитӀун какде инего къватӀиве лъураб мехалъ ракӀалде ккезабула дуде, рокъовги чӀун хизан-агьлугун баниги, гьазиеги щвелаб жамагӀат какилан, дуе щолеб доб фазилат, хиралъи жамагӀат как машгидалда бали, доб борчӀизабизе хӀалтӀула. Гьедин батӀа бахъула нафсаниябги шайтӀаниябги жо. Нилъеда жаниб доб кӀиябго букӀуна багъу, доб кӀиялдего данде чӀезе кканани, иманалъул къуват кӀваран, иманалъул къуват щвечӀунани, нафсалъги гьабула нилъее бокьа-бокьухъе. ШайтӀаналъги гьабула нилъее бокьа-бокьухъе. ХӀакъикъаталдаги чиясда Аллагьас жив щай дуниялалде вижун вугевали, гьале гьагъаб жо кӀоченабула, какилъ хехдаризабун, какилъ кӀвар хвезабун, какда жаниб, гӀибадаталда жаниб щолеб доб лаззат чиясе щвезе кколеб, доб щвечӀун букӀине хӀаракат бахъун. Нилъеца, нилъеда тӀад цо кверщел гьабунани нафсалда, хӀаракат бахъанани, ва бачӀуна. Мисалалъе, нилъер букӀуна чанги гӀибадат-тӀагӀат гьабулеб мехалъ, как балеб мехалъ чиясул ракӀ хехдарун, гьикӀ-гьикӀ базе, гъолда хадуб гьабизе жоги букӀунареб чиясул. ЖамагӀат какда ругеб мехалъ ракӀ хехдарулеб букӀуна, гӀамма жузалда жанибги цо сура имамас цо целиком цо сура гьоркьохъеб цӀализе ккани, тӀури бачӀуна цо къаркъалалде. Хисдаялъ. Киве досул гӀеларабаги букӀунаро, щайги лъаларо гъосда. Гьеле дов вуго дов шайтӀаналъги нафсалъги досда жаниб багъаризабулеб жо. Цо кивегунги гӀедезавун, гьаниса как бан салам кьун лъугӀараб хӀалда хутӀ къватӀиве вачӀун ва сагӀатаца маракаги бицунеб, цоги жоги гьабун, гьеб жо букӀуна Къуръаналъулги. Ва цо дагьаб иман бачӀана рекӀелъе, босана Къуръан цӀализе байбихьана, цо-цо ахӀдана телефон, сообщение бачӀана, ваккана, цо аят цӀалана, васан цо бачӀана. Заманасан кӀудо Къуръанги лъун ленталде жаниб хишадана, гьагъадинанги гьандулъ машгъул гьарула. Гьале гъоб жоялде данде хӀалтӀизе гьунлъизе ккола. Нилъеца абулеб доб рекӀел унтаби чиясул, доб гуро, бокьараб чияс, гьале жакъалдаса дун гьедин вукӀуналагиян бахъун рехулеб гуро доб. Доб буго тӀад хӀалтӀизе кколеб, доб дуе мутӀигӀлъиялде бачине кквезе ккола дуда. Къуръаналъе бихьизабунищ къоялда жаниб дуца 15, 20, 30 минут яги бащдаб жуз дуца къоялда жаниб бихьизабураб? Гьагъаб цӀалулеб мехалъ, бищун лъикӀаб жо буго, доб нилъ отвлекать гьабулеб жо бищун телефон букӀаха. Доб нилъго регулеб мехалъ нилъеца доб изучение ккола, я суннаб ккола гурцӀи. Гьагъаб жо абизе ккола долъе, доб бихьулеб бакӀалдаса добехун лъунани, гьеб мехалъ гӀемер бигьа букӀана нилъее. Гъоб как балеб мехалъги, ракӀалде букӀине ккола чиясул. ГӀибадат-тӀагӀат гьабулеб мехалъ Аллагьасе. Аллагьас дун вижун вуго гӀибадаталъе. Гьаб дица гьабулеб жоги Аллагьасе гьабулеб гӀибадат буго, дун жинде хисдал вугеб жоялъул кверщелги Аллагьасухъ бугин. Дун сунде хисдал ватаниги, гьагъалъул кверщел Аллагьасухъ бугин. Гьагъалда ракӀ чӀун бугонани чиясул бигьалъи. Лъеца доб ракӀалде щвезе цо дагьаб гьел магӀналда ругел рагӀаби гьел хӀубада чӀван вуго анчаса, чияс дагьаб ракӀалде щвезе букӀине. Гьединлъидал Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб Рамазан моцӀалъго гӀадинан хадубккунги доб гӀибадат-тӀагӀат гьабизе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб Рамазан моцӀалъ кигӀан берцин букӀана нилъер мажгиталъул Къуръан цӀалулел чагӀаца цӀун букӀана. Сардал чӀаголел чагӀи рукӀана гьанир. Цинги Къуръан бицӀцӀалел чагӀи рукӀана цо жаниб релълъараб мехалъ. Ла гьадинабго чӀаголъи гьаниб жаниб чӀезабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Хасго цо-цоги мехалъ бажаричӀони доб рузман къоялъги, нилъеца цо чанго мехалъ бицана доб Суратул Кагьфалъул хиралъи. Цо бащдаб сагӀат цо дун мажгиталде вачӀун, кӀусун гьаб бакӀалъун кигӀан берцин букӀинан Къуръан цӀалун нилъер чӀаголъи, мажгит чӀаго гьабилеб гьелде абун. Нилъер доб буго, доб суннат буго, чӀунтизего биччанги суннат буго доб Суратул Кагьф цӀали гьаб рузман къоялъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги хадубккунги гьаб чӀаго гьабизе.